Kardom Karbi Anglong, pini Langbajan ke alo non kimi lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Hunmilan Cinema Production YouTube channel atum langlong ita prangpo. Alun kanarjan pen ke alo Sami Natsi, arji dingklui pen kachethan klong actor mate chepanjan abangphu akehai Katharson Ingti lapen Nitu Tumpi alangtum ase pen puthot akimi lunjir mate lun kanarjan atum prapjin pen langlong ita prangpo. Lasi pini ke labangso lun kanarjan aputhak le angton labangso Langbajan pen itum lang-iklonang. Putangte a video le start lonang. Sami Natsi labangso lun kanarjan along chepanjan tung belek henlo, non nam chethang klong actor mate Dance Karbi Anglong Dance Season 3 along first runner up hedun abangphu alangli men ke Kiridhon Kramsa. Lapen labangso lun kanarjan along chepanjan abangpi mate actress amen ke Susila Terangpi. Sami Natsi labangso lunjir kelun tung belek henlo Katharson Ingti lapen Nitu Tumungpi alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanarjan ilitum lang-iklongpo. Labangso lun kanarjan mate video album aphan direction mate kekan kethan dun abangphu amen ke Chinthong Kiri Bey. Lapen labangso lun kanarjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke Malong Teron. Lapen labangso lun kanarjan mate video album aphan arji kemedun abangphu amen ke Rukasen Hanse. Ilitum labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Hunmilan Cinema Production YouTube channel ilitum langlong ita prangpo. Labangso lun kanarjan mate video album ilitum prekjak pensi ilitum labangso lun kanarjan ilitum lang-iklongpo. Lasi labangso lun kanarjan langme-ikpikji. Labangso YouTube channel along mesen mesen lun kanarjan mate video album kelangme do-iklo. Lasi nangtum humri ta pen subscribe pi-iktha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethang klong a video mate actor actress video lang-verete nangtum handshake channel option subscribe iknon lapen like sitame nangpin iknon lapen comment nangtokem chin iknon. Pini Langbajan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.